Читай и говори мне на ухо. Так, вітаю, гэта прамы эфір Еўрарадыё. Для вас працуе Міхась Ільін. Зараз мы знаходзімся каля дома ўраду, дзе, паміж іншым, знаходзіцца і Цэнтральная выбарчая камісія Рэспублікі Беларусь. Акурат гэтыя хвіліны разглядаецца пытанне па рэгістрацыі кандыдатаў у прэзідэнты. Нагадаем, што Віктару Бабарыкі і Валеру Цапкала ўжо адказалі ў рэгістрацыі. Зараз мы будзем чакаць выхаду з будынку прадстаўнікоў штаба Віктара, прабачце, Валера Цапкала. Вось зараз мне падказваюць, што зарэгістравалі кандыдатам у прэзідэнту Ганну Канапацкую. Вось так зараз выглядае пляцоўка каля дома ўраду. Вельмі шмат журналістаў, якія таксама чакаюць выхадаў прадстаўнікоў розных штабаў. Давно не слышали. Дарэчы, крыса, якая знаходзілася каля дома ўраду, зараз ужо прыбралі, яе няма. Хорошо смотрелся Янукович когда-то, Саша. Вось нам падказваюць, што ўжо выходзіць прадстаўнік Валера Цапкалы. Раньше этой музыки практически не было клипов. А, слушайте, Конопадскую зарегистрировали. Зарегистрировали? Где-то у меня выложено. Тут два пишет. Я даже не обсуждали. А теперь отличники. Да, а у нас тоже любишь подготовить. Просто понимаешь, что, Лать, я как размещаюсь, это будет полную задницу. Все, нам никого не мешать будет. Вы стоите вообще проще. Да, и Джек остался при своем. Все напоминает, запускайте горла. По-нормальному вообще идет, как партийная особа. Все покрыто мраком. Ну, вось нам ужо абвяшчалі, што зараз прыйдзе прадстаўнікі штаба Валера Цапкала, але пакуль што яшчэ няма, чакаем на гэта. Нагадаем апошнія навіны, што Віктара Бабарыкі і Валера Цапкала не зарэгістравалі кандыдатамі ў прэзідэнты, але зарэгістравалі Ганну Канапацкую. Але хіба для шматлікіх Людзей, якія сочаць за выбарчай кампаніяй у Беларусі, гэта не з'яўляецца нейкай шакуючай навіной. Вось зараз мне падказваюць, што таксама зарэгістравалі кандыдатам у прэзідэнты Андрэя Дмітрыева, лідара грамадскай кампаніі «Гавары праўду». Все жара. Мне в этой куртке еще солнце высоко, понимаешь? Но мало не бывает. Вельмі шмат журналістаў знаходіцца каля дома ўраду, бо, безумоўна, гэта галоўная сёння інфармацыйная нагода ў краіне. Да апошняга заставалася інтрыга, ці зарэгіструюць Віктора Бабарыку і Валера Цапкалу, але, на жаль, і для саміх прэтэндэнтаў, і для іх штабоў, і для ўсіх прыхільнікаў гэтых палітыкаў гэтага не адбылося. Але нагадаю па апошнім навінам, што зарэгістраваныя на дадзены момант кандыдатамі ў прэзідэнты Ганна Канапацкая і Андрэй Дзмітрыеў. Зараз мы знаходзімся каля ўваходу, аднаго з уваходаў у дом урадаў, і чакаем выхаду каго-небудзь з прадстаўнікоў выбарчых штабаў. Пэўна, гэта будзе прадстаўнік штаба Валера Цапкалы. Я сестра, мои две тетки. Мои две тетки старшие. Пра тое, што адбываецца зараз у цэнтрвыбаркаме, вы можаце даведацца праз тэкставую трансляцыю, якая праходзіць на сайце еўрарадыё.фм. Так, з будынка выйшла нейкая жанчына, але наўрад ці гэта прадстаўніца якога-небудзь штабу. Так. Ниже. Или я не прав? Мы что-то не знаем? У нас не зарегистрировали. Что вы собираетесь делать? Мы были готовы к этому решению уже более месяца, и это никак не повлияет на наши дальнейшие планы по участию в этой избирательной кампании. Вы будете Какие подавать в ваши суд? извини, да. В суд будете? Первое, это мы обжалуем решение ЦИК в Верховном суде. Пресс-конференция состоится завтра в 15:00. Все вопросы к Алексею Урбану, пресс-секретарю. Ці будете ви закликати інших кандидатів у нас? Нет. Я пока без комментариев оставлю всё Андрею Ланкину, руководителю штаба Цепкало. Всем спасибо. Вопросы еще? Спасибо. Ребята, у кого нет моих координат? У кого есть, так сказать, смартфоны в клубе? Ну, зараз мы пачулі кароткі каментар ад прадстаўнікоў штаба Валера Цапкала, якога, нагадаю, Цэнтральная выбарчая камісія не зарэгістравала кандыдатам. у прэзідэнты. Я думаю, очень хорошо. Нагадаем, што мы знаходзімся каля дома ўраду, дзе таксама знаходзіцца цэнтр выбаркам, дзе сёння цэнтр выбаркам на сходзе разглядае пытанне рэгістрацыі кандыдатаў у прэзідэнты. Нагадаем, што на дадзены момант вядома, што не зарэгістравалі Віктара Бабарыку і Валера Цапкала, але зарэгістравалі Ганну Канапацкую і Андрэя Дзмітрыева. Тое, што адбываецца зараз непасрэдна ў цэнтры выбаркаме, на пасяджэнні цэнтра выбаркама, вы можаце даведацца праз тэкставую трансляцыю, якая праходзіць на нашым сайце euradio.fm. Вось я непасрэдна даведаўся адтуль, што Андрэй Дзмітрыеў, выступаючы перад сябрамі Цэнтральнай выбарчай камісіі, заявіў, што лічыць, што Віктар Бабарыка, Валер Цапкала і Сяргей Ціханоўскі маюць права быць зарэгістраванымі кандыдатамі у прэзідэнты. На дадзены момант Цэнтральная камісія разглядаюць пытанне пра рэгістрацыю кандыдатам у прэзідэнты Сяргея Чэрачня. А мы працягваем чакаць выхаду з будынку прадстаўнікоў іншых штабоў. Хутчэй за ўсё, наступным гэта будзе прадстаўнікі штаба, ці, хутчэй за ўсё, асабіста сама Ганна Канапацкая, якую, нагадаю, зарэгістравалі кандыдатам у прэзідэнты. Так, як мне падказваюць, Цэнтральная выбарчая камісія зарэгістравала кандыдатам у прэзідэнты Сяргея Чэрачня. Для тых, хто толькі падключыўся, нагадаю, што мы знаходзімся каля дома ўраду, дзе знаходзіцца цэнтр выбаркам, які сёння разглядае пытанне рэгістрацыі кандыдатамі ў прэзідэнты. На дадзены момант вядома, што не зарэгістраваны кандыдатамі ў прэзідэнты Віктар Бабарыка, Валер Цапкала, але ўжо вядома, што зарэгістраваны Ганна Канапацкая, Андрэй Дзмітрыеў і Сяргей Чэрачань. Мы чакаем выхаду з будынку прадстаўнікоў штаба, чарговых прадстаўнікоў штабаў. Хутчэй за ўсё, гэта будзе Ганна Канапацкая. Асабіста, якая асабіста сёння наведала пасяджэнне. Есть и паралич. Потому что самое темное дело, вот завалил это спис. Барышні канонічного спису якого такий самий. Ось. Я його не бачив. А то 15 назад на электричество він їхав. Нагадаем, калі вы хочаце аператыўна даведацца тое, што адбываецца непасрэдна ў самой зале, дзе праходзіць пасяджэнне Цэнтральнай выбарчай камісіі, вы можаце зайсці на сайт Еўрарадыё, дзе проста зараз аператыўна праходзіць тэкставая трансляцыя. Про Генку. Про Евгена. Языки поумирали, уже не у кого переспросить. Вось мы бачым Дзмітрыя Врангеля, шоумена, які пазбавіўся сваёй працы на дзяржаўным тэлебачанні АНТ пасля сваіх выказванняў у падтрымку крамы Сімвалбай, якая, нагадаю, зачынілася. І, паміж іншага, ён з'яўляецца сябрам ініцыятыўнай групы Сяргея Чэрачня. Нагадаем, што літаральна некалькі хвілін таму стала вядома, што Сяргей Чэрачань зарэгістраваны кандыдатам у прэзідэнты. А я колись думаю, а может, должен лопату Дело в том, что, понимаешь, Женя там возле театрального института, у них была квартира, которую выкупили под это Лига прав человека защиты. А потом бабу его увели эту квартиру. Его. Ну, в смысле, его сотрудники. Прокинули. Как он прокинул? И они его прокинули, забрали у него квартиру, эту, где он офис свой размещал. Забыл фамилию, в курсе был. Но это позабывалось. Гена, это знаешь, начало 2000-х самое. Он когда-то оформил на себя. Англичанка одна ему денег там. Так, на дадзены момант на пасяджэнні Цэнтральнай выбарчай камісіі разглядаецца пытанне о рэгістрацыі кандыдатам у прэзідэнты Святланы Ціханоўскай, жонкі Не позднее 2000 года. вядомага блогера і палітвязня Сяргея Ціханоўскага, які зараз знаходзіцца ў СІЗА КДБ. Уже не стали мощные защитники. Он же даже когда-то газету издавал, вот, называлась «Права человека». З тэкставай трансляцыі, якая зараз праходзіць на сайце euroradio.fm, можна даведацца, што Цэнтральная выбарчая камісія знайшла парушэнні ў дэкларацыі Святланы Ціханоўскай. Известный юрист Нібыта знайшлі нейкае по высшему образованию. не указанае ў дэкларацыі домаўладзенне. Таму ёсць сур'ёзныя падставы меркаваць, што Святлану Ціханоўскую таксама не зарэгіструюць кандыдатам у прэзідэнты. Да поздняк был самый. Он был самый компетентный по вопросу депутата. Булах он все спокойно говорит. Причем Булатов, а, Витя всегда выступал. А Для тых гледачоў, якія толькі падключыліся, нагадаем, што мы зараз з іншымі журналістамі Беларусі знаходзімся каля дома ўраду, дзе сёння праходзіць пасяджэнне Цэнтральнай выбарчай камісіі, на якім разглядаецца пытанне аб рэгістрацыі кандыдатаў у прэзідэнты. Нагадаем, што на дадзены момант вядома, што не зарэгістравалі кандыдатам у прэзідэнтам Віктара Бабарыку, Валера Цапкала, зарэгістравалі Ганну Канапацкую, Андрэя Дзмітрыева і Сяргея Чэрачня. І ў дадзены момант разглядаюцца пытання о рэгістрацыі Святланы Ціханоўскай. Не ведаю, ці чутно вам, але па праспекце Незалежнасці праязджаюць машыны. Толькі што праехалі машыны і сігналілі. Не ведаю, ці звязана гэта з дарожнай сітуацыяй. Але, магчыма, гэта нейкія спробы пратэсту ці знакі салідарнасці з незарэгістраванымі прэтэндэнтамі на прэзідэнцкае крэсла. Я не дошел. Я дошел до кладбища. Мы працягваем чакаць свежых каментароў ад прадстаўнікоў штабаў, якія выйдуць з пасяджэння Цэнтральнай выбарчай камісіі. Хутчэй за ўсё, наступным гэта будзе асабіста Ганна Канапацкая, пра якую вядома, што яе зарэгістравалі кандыдатам у прэзідэнты. У дадзены момант Цэнтральная выбарчая камісія разглядае пытанне аб рэгістрацыі кандыдатам у прэзідэнты Святланы Ціханоўскай. Як можна здаведацца з тэкставай трансляцыі, якая адбываецца на сайце euradio.fm, у Цэнтральнай выбарчай камісіі ўзніклі пытанні о нейкіх недакладных звестках у дэкларацыі Святланы Ціханоўскай. Яе рэгістрацыя ці не рэгістрацыя — гэта хіба што апошняя інтрыга сённяшняга дня. Нагадаем, што Цэнтральная выбарчая камісія ў дадзены момант разглядае пытанне па рэгістрацыі Святланы Ціханоўскай. Рэгістрацыя ці не рэгістрацыя Святланы Ціханоўскай, жонкі вядомага відэаблогера Сяргея Ціханоўскага і палітвязня Беларусі. Бадай, галоўная інтрыга гэтага пасяджэння. Галоўная апошняя інтрыга, дакладней, гэтага пасяджэння. На дадзены момант мы ведаем, што Віктара Бабарыку, Валера Цапкалу не зарэгістравалі кандыдатамі ў прэзідэнты. Але зарэгістраваныя Ганна Канапацкая, Сяргей Чэрачэнь і Андрэй Дзмітрыеў. Але для людзей, якія сочаць за выбарчай кампаніяй у Беларусі, іх рэгістрацыі хіба не былі інтрыгай. Мы працягваем знаходзіцца каля дома ўрада і чакаем на выхад з будынку чарговых прадстаўнікоў штабоў прэтэндэнтаў у прэзідэнты. Як зараз толькі што я даведаўся з тэкставай трансляцыі на сайце еўрарадыё.фм, Святлана Ціханоўская зарэгістравана кандыдатам у прэзідэнты. Такім чынам, з усіх прэтэндэнтаў на прэзідэнцкае крэсла, рэгістрацыю якіх сёння разглядаў Цэнтрвыбаркам, кандыдатамі ў прэзідэнты не зарэгістравалі толькі Віктара Бабарыку і Валера Цапкалу. Мы працягваем чакаць выхаду з будынку прадстаўнікоў штабоў прэтэндэнтаў, ужо кандыдатаў, зарэгістраваных у прэзідэнты, па свежыя каментары. Прадстаўнікі штабоў Віктара Бабарыкі, Валера Цапкалы ўжо пакінулі будынак. Засталіся У будынку толькі прадстаўнікі Ганны Канапацкай, Сяргея Чэрэшні, Андрэя Дзмітрыева і Святланы Ціханоўскай. Усіх гэтых людзей Цэнтральная выбарчая камісія зарэгістравала кандыдатамі ў прэзідэнты. А нагадаем, што яшчэ будзе разглядацца пытанне о рэгістрацыі кандыдатам у прэзідэнты дзейнага кіраўніка краіны Александра Лукашэнкі. Але хіба гэтае пытанне не з'яўляецца для большасці жыхароў Беларусі нейкай інтрыгай? Акурат у дадзены момант разглядаецца пытанне разглядаць дакументы, якія падаў выбарчы штаб прэтэндэнта ў кандыдаты прэзідэнтам Александра Лукашэнкі. І вось толькі мне зараз падказваюць, што Александр Лукашэнка быў зарэгістраваны кандыдатам у прэзідэнты. Такім чынам маем ужо інфармацыю о пяці кандыдатах у прэзідэнты. Нагадаю, што гэта Ганна Канапацкая, Сяргей Чэрачань, Андрэй Дзмітрыеў, Святлана Ціханоўская і Александр Лукашэнка. Вось нам падказваюць, што зараз не, зараз выходзіць, не, гэта не Ганна Канапацкая, але таксама гэта Лілія Наніш, але таксама сёння абрала чырвоны колер, як і Ганна Канапацкая. Все, сфотографировали, нам по ребрам настукали, предъяви полномочия, сука. Морда его об этом самом, об машину. Любой процесс, любая. Больше и лучше. Для тых, хто толькі падключыўся, нагадаю, што гэта стрым Еўрарадыё. Зараз мы знаходзімся каля аднаго з уваходаў у дом ураду, дзе сёння Цэнтральная выбарчая камісія праводзіла пасяджэнне па пытаннях. Па пытанні рэгістрацыі кандыдатамі ў прэзідэнты. Нагадаем, што на дадзены момант, ну, ўжо вядома, што не зарэгістравалі Віктара Бабарыку і Валера Цапкала кандыдатамі ў прэзідэнты. Усіх астатніх прэтэндэнтаў на гэтую пасаду, а гэта Ганна Канапацкая, Сяргей Чэрэшань, Андрэй Дзмітрыеў, Святлана Ціханоўская і Аляксандр Лукашэнка. Усе яны былі зарэгістраваны кандыдатамі ў прэзідэнты. Мы каля прыступак чакаем на выхад з будынку чарговых прадстаўнікоў выбарчых штабоў па свежыя каментары. Ермошин я закрыл, да, я не знаю, что допустите меня за. Путь поджигать. Вы уже, видимо, как он. Хотя мышь летит. Ну, Так я сразу всех прекрасно. Про выборы. Дмитриев молодец. Я тебе скажу, что непонятно, зачем куртку. Раніцай было холодно. Я вот, в силу, может, потому что толстый. Вчера было 14 градусов. Мне было отлично. Вот так вот, да? Просто класс. Навсегда? Слушай, это хорошо. А, я думала вообще, знаешь, все, с этого дня. Да. Нагадаю, што мы знаходзімся каля дома ўраду, дзе сёння праходзіла пасяджэнне Цэнтральнай выбарчай камісіі па пытаннях рэгістрацыі кандыдатамі ў прэзідэнты. Нагадаем, што Віктара Бабарыку і Валера Цапкалу не зарэгістравалі кандыдатамі ў прэзідэнты. Астатніх пяць прэтэндэнтаў, а гэта Ганна Канапацкая, Андрэй Дзмітрыеў, Сяргей Чэрэшань, Святлана Ціханоўская і Аляксандр Лукашэнка, зарэгістравалі кандыдатамі ў прэзідэнты. Але пакуль што невядома, ці менавіта так будзе выглядаць выбарчы бюлетэнь, бо, магчыма, хтосьці з кандыдатаў захоча ці аб'яднацца, ці проста зняцца з гэтай гонкі. Мы працягваем знаходзіцца каля дома ўраду на прыступках, каб атрымаць свежыя каментары ад прадстаўнікоў штабоў ужо кандыдатаў у прэзідэнты. Прадстаўнікі штабоў Віктара Бабарыкі і Валера Цапкалы ўжо пакінулі будынак, але астатнія прадстаўнікі астатніх пяці зарэгістраваных кандыдатаў пакуль што яшчэ застаюцца унутры. Нет, ну идея это была изначально. Вы фокусники. А эти все сидят у себя на даче, язык проглотивший, Можелко, потом Лопатик, генерал. Настолько затравили, задавили. Недавно они боятся сделать движение, чтобы их там это самое, чтобы ничего не потом. Это же самое, Москве же умер, по-моему, он был тоже послом Израиля. А он тебе звонил? Я туда не слышал. А вот Ехать. Карналицкий не отвечает. Группа арестованного получения. Ну, да. Сообразить сопротивление, вооруженные события, перестрелки. Америка там задавить можно. Лет 30. Какое будущее? У этого всего нету будущего. 26 лет, какое будущее? Хорошо, 99 26 лет, 5 лет. Сергей выезд на мероприятие, такая у него была маленькая лесенка. Значит, стать немножко выше, то все. Штосьці не спяшаюцца прадстаўнікі іншых штабоў кандыдатаў пакідаць дом урада, дзе сёння праходзіла пасяджэнне Цэнтральнай выбарчай камісіі па рэгістрацыі, па пытанню рэгістрацыі кандыдатаў у прэзідэнты. Для тых, хто толькі падключыўся і не сачыў за навінамі, нагадаю, што Цэнтральная выбарчая камісія Сёння не зарэгістравала кандыдатамі ў прэзідэнты Віктара Бабарыку і Валера Цапкала. Зарэгістравала Ганну Канапацкую, Андрэя Дзмітрыева, Сяргея Чэрэшня, Святлану Ціханоўскую і Аляксандра Лукашэнку. Там много наших. Видите, Ивашкевич, Виталий, Для многіх інтрыгай сённяшняя, галоўная інтрыга сённяшняга дня гэта было, ці зарэгіструюць кандыдатамі ў прэзідэнты Віктара Бабарыку, Валера Цапкалу і Святлану Ціханоўскую. З трох кандыдатаў зарэгістравалі толькі Святлану Ціханоўскую. Нагадаем, што яе муж, вядомы відэаблогер і палітвязень Сяргей Ціханоўскі, аўтар YouTube-канала «Страна для жизни», зараз знаходзіцца у СІЗА КДБ. А мы на прыступках, каля прыступак працягваем чакаць выхаду прадстаўнікоў штабоў, атрымаць ад іх свежыя каментары. А дальше 14, 4 гадзіны 16 гадзін каманда Барыкі праводзіць прэс-канферэнцыю. Шмат залежыць ад таго, што ён там будзе сказаць. Але я думаю, нават без гэтага многія людзі абсалютна сер'ёзна абураны, хаця ўсё да гэтага ішло, але ўсё роўна гэта был удар, і магчыма, нават незалежна ад таго, які скажуць на прэс-канферэнцыі каманды Бабарыкі, З тэкставай трансляцыі пасяджэння Цэнтральнай выбарчай камісіі можна даведацца, што зараз праходзіць на гэтым пасяджэнні. Трансляцыю можна пачытаць на сайце еўрарадыё.фм. Вось там пішуць, што ў дадзены момант вырашаецца, хто з зарэгістраваных кандыдатаў, хто і калі будзе выступаць па радыё і тэлебачанні. Вырашаецца гэта жараб'ёўкай. Па старынцы кандыдаты цягнуць паперкі са стала. Один только Хвостовский, по барабану что писать, он пишет, пишет, пишет. Я думаю, Выступы па тэлебачанні кандыдатаў у прэзідэнты будуць транслявацца з 17 до 19 гадзін па аўторках 21 і 28 ліпеня. А тэледэбаты будуць праведзены 30 ліпеня. І ўжо вядома, што Аляксандр Лукашэнка адмовіўся ад адведзенага яму часу на перадвыбарчыя выступы па радыё і тэлебачанні. Не, ну плавание. Отличная вещь. Плавание, что все когда было бы хорошо. Симпатия, Katerina, do you know why? Гена, Гена, У меня уже под руками постоянно болят эти вот пальцы. Не все. Нагадаем, што мы знаходзімся каля дома ўраду, дзе сёння праходзіць пасяджэнне Цэнтральнай выбарчай камісіі па пытанні рэгістрацыі кандыдатаў у прэзідэнты. Віктара Бабарыку, Валера Цапкалу кандыдатамі ў прэзідэнты не зарэгістравалі. Але астатніх прэтэндэнтаў на кандыдацтва ў прэзідэнты зарэгістравалі. Астатніх 5 чалавек гэта Ганна Канапацкая, Сяргей Чэрачэнь, Андрэй Дзмітрыеў, Святлана Ціханоўская, і, вядома, дзейны кіраўнік краіны Аляксандр Лукашэнка. Вы. Ура, тут вже все закривається після нашого ура. Стрім. Да. Ну, короче, съездим тогда, что там. А, если я буду А здесь случается Одно дело делается. Ну, правильно, что ж политичный О, Калиновская. Да, но это было нечто такое, знаешь, Спасибо. масса. Спасибо. Хороший редактор. Створить, готовы не поддаться никому. Да. Это то же самое, как у везде был Маркевич. Не знал никто. Тым часам каля дома ўраду становіцца ўсё спякотней і спякотней. Некаторыя журналісты, не вытрымліваючы сонца, хаваюцца у цені. А мы працягваем разам з імі чакаць выхаду іншых прадстаўнікоў штабоў кандыдатаў у прэзідэнты, каб атрымаць ад іх свежыя каментары. Нагадаем, што Віктар Бабарыка і Валер Цапкала не зарэгістраваны кандыдатамі ў прэзідэнты. Іх прадстаўнікі пытання рэгістрацыі гэтых прэтэндэнтаў разглядаліся першымі, і іх прадстаўнікі іх штабу ўжо пакінулі будынак дома ўраду. Але па-ранейшаму ў будынку знаходзяцца прадстаўнікі іншых штабоў. Все сейчас, все в разных местах. Нагадаем, што пытанне рэгістрацыі кандыдатаў у прэзідэнтаў Цэнтральная выбарчая камісія ўжо разгледзела, але пасяджэнне працягваецца. Сябры камісіі зараз разглядаюць шэраг ужо такіх больш тэхнічных пытанняў. Таксама штаб Віктара Бабарыка паведаміў, што ад 16 гадзіне будзе правадзіць прэс-канферэнцыю. Ужо вядома, што Віктар Бабарыка. Так, зараз хтосьці выходзіць з залы. Давай, если встанешь, ну, здесь. Удостоверение покажите, пожалуйста. Сядьте, сядьте! Кандидат у депутати Ганна Конопадська. Президенты, да? У президенти Ганна Конопадська. Какие ваши дальнейшие планы? Работать? Вы надеетесь на победу или все-таки, как вы Безусловно. считаете? Безусловно, только на победу. Вы не будете снимать свою кандидатуру для Нет, я не вижу сегодня оснований для того, чтобы это сделать. А будете ли вы тогда другим сниматься? Цепкало и Бабариком. Как вы прокомментируете, что они зарегистрировали Цепкало и Бабариком? Это было решение избирательной комиссии. Я уже в своем выступлении говорила о том, что я сторонник демократических преобразований Беларуси. Первое, что бы нужно сделать, это чтобы избирательное законодательство действовало в отношении всех участников процесса, и чтобы не было никаких давлений со стороны, чтобы было на участников избирательного процесса. А атмосферу, у яких вибори проходять, як ви прокоментуєте вот эти арешти? Это только говорит о том, что мы должны быть все сильными, мужественными и идти вперед, несмотря ни на какие преграды. Кого лічыце найбольш моцным канкурэнтам сваім? Ну, я уже говорила, что сегодня я вижу только одного соперника, это нынешний президент, потому что убили. Гэта была Ганна Канапацкая. Зараз мы Спасибо. И сделать так, чтобы все-таки и долгосрочные перспективы, долгосрочные перспективы. Мы сегодня делаем официальное заявление о конституционной реформе, о тем преобразованиям, которые мы планируем в ближайшей и долгосрочной перспективе вынести на рассмотрение и отстоять свое видение ситуации, потому что наша конституция на сегодняшний момент, она имеет ряд проблемных моментов, которые не соответствуют современному пониманию, поэтому работы много, и моя команда, я в них уверен, и те люди, которые нас поддержали, в ближайшее время нам предстоит много. Какие изменения в Конституцию вы планируете? Одно из основных конституций, изменений в Конституцию, это изменение ограничения срока или там, число сроков президентствования. И основное и второе — это парламентская республика. То есть президентская республика, она себя уже давно изжила, и мы видим, что та ситуация, которая сейчас происходит, только из-за того, что один человек в нашей стране решает все. То есть если мы не изменим ситуацию и если в ближайшей перспективе конституционная реформа не произойдет и мы не делегируем больше полномочий парламенту и минимизируем принятие участия президента Республики Беларусь в жизнедеятельности государства, нас ожидает не очень светлое будущее. Як вы разлічваеце вашы сілы, наколькі рэальна справядлівыя выбары, як вы лічыце? Справедливые выборы в нашей стране на сегодняшний момент, они практически невозможны. Но мы сейчас находимся в той ситуации, когда мы не должны опускать руки, мы должны перестроиться, мы должны объединиться, мы должны найти в себе силы, чтобы бороться с той системой, которая выстроена за 26 лет. В ближайшие дни, я думаю, что будет решение наших судов. То есть спрабавалі ўжо перамовы такой весці, да? Мы всегда в определенном поиске и в поиске консенсуса. Поэтому мы здравомыслящие люди, понимаем, что 9 августа, если не произойдет смена президента Беларуси, то для нашей политики наступит очень сложная ситуация. Любой демократический кандидат, который готов к объединению, готов к совместному участию в поддержке политики, мы готовы к объединению демократических кандидатов, которые действительно изъявляют уважение. А Конопадская демократический кандидат? С ними переговоры не ведем. Сергей, сколько вы все-таки подписали? Мы сдали достаточно все. Вы лично не можете. Вся информация размещена на наших официальных ресурсах, социальных сетях, вы можете найти. Мы ничего не меняли по одной причине, что те ссылки, которые указаны на нашей подписи, они имеют доступ. Скажите, вот по поводу объединения все-таки. Рассматриваете ли объединение с Бабарико и Цепкало? В ближайшие дни мы сделаем сами. Не исключаете. То есть вы не исключаете? Это перспектива. Пару дней. Поймите, что та ситуация, которая сегодня произошла, мы ее не ожидали, я думаю, что вы тоже не ожидали. Я думаю, граждане Республики Беларусь будут немножко другими. То есть вы имеете в виду, что мы зарегистрировали Бабарику и Цепкало? Да. Мы как раз имеем в виду именно эту ситуацию, потому что были лидеры определенного мнения, то есть были те люди, которые смогли поднять людей к определенному своему гражданскому самосознанию, и эти люди сейчас не продолжают это. Поэтому, исходя из вот этого понимания, мы должны переосмыслить, что мы делаем дальше, как мы это делаем дальше, и в каком составе. Это очень сложный вопрос, который будет приниматься и решаться в ближайшее пару дней. Всё, спасибо большое. Сяргей Чэрачэнь, зараз мы сфотаграфуем. Гэта быў Сяргей Чэрачэнь, зарэгістраваны кандыдат у прэзідэнты. Да гэтага мы паспелі таксама падзняць Ганну Канапацкую. Працягваем чакаць выхаду іншых прэтэндэнтаў, іншых кандыдатаў, ужо зарэгістраваных кандыдатаў у прэзідэнты. А гэта засталіся Андрэй Дзмітрыеў, Святлана Ціханоўская і Аляксандр Лукашэнка. Ну, некаторыя з іх асабіста не прысутнічаюць, але прысутнічаюць прадстаўнікі іх штабоў. Слушай, Влад, Давай, Оля, ты давай, становись вперед. Не, Оля, ты вперед становись, я просто за тобой и нормально на этом месте. Хочу быть маленькой. Ну ты приседай на всякий случай, да. Потому что я все вот так вот сделала. Надо им было низ тоже сделать зеркальным, мы бы могли фоточку сделать. Ну, тогда белье было бы видно. Я думаю, Тихановская где-нибудь там через черный ход выйдет. Почему наоборот? Да не, она такая, она скромная. Не, она уже нормально. Да, уже. Ожидала ли она в начале года, что Дим, она станет кандидатом? подержишь потом микрофон? Да? Кто бы сказал ей? Все цветастые. Там тоже какая-то тусовка сегодня. Ну, видишь, с этими сервизом пошли. Подарок такой традиционный. Чашечки, кружечки, эти все блюдечки. Ну, блюдечко. О, Сергей Васильевич. Идет кто там? Нет. А так ладно, а где она станет вот для нас, например? Полезем вообще, ну, полезем на стены, вообще к дверям прижмем. Так может, на самом деле чуть-чуть все назад двинем? Не, а на самом деле, знаешь, что пускай она стоит на ступеньках, тогда вот видно всем. Да. Типа так. Ты ж на циркадру, да? Ну, так. Так ти бачив зарплату, що ли? А, ну да. Ось мишарі кидають. У тебя трещина под глазами. Вот смотри, Оля, нет, это от крема, может, ты намазалась чем-нибудь каким-то загарным? Да. Как раз такая полосочка. Нагадаем, што мы працягваем знаходзіцца каля дома ўраду, дзе сёння праходзіла пасяджэнне У тебя может быть трещина. Разрыв. дзе сёння праходзіла пасяджэнне Цэнтральнай выбарчай камісіі па пытанні рэгістрацыі кандыдатаў у прэзідэнты. Нагадаем, што вось выходзіць Святлана Ціханоўская. Не спускайтесь вниз. Не надо. Всё, нормально. А можете показать Тань, Тань, удостоверение? Покажи камеру есть. Пока. Камеру. Світлана, що ви відчуваєте? Смешанные чувства, но больше радости, конечно. Потому что надо дальше бороться за супруга и людей Республики Беларусь. Ці вы ведаеце, як ваша кампанія будзе праходзіць? Я, конечно, знаю, предполагаю. Возможно, будут какие-то изменения в связи с моей регистрацией двух президентов. Вот, но, конечно же, костяк у нас есть. А вот ведаю, што вы падзякавалі Андрэю Дзмітрыеву за яго прамову, што вы самі сказалі, якія пачуцці, чаму вы гэта зрабілі? Ну, Андрею Владимировичу, да, ему удалось сказать то, что, я думаю, чувствует каждый белорус сейчас. Он это очень доходчиво объяснил, очень смело. Вот, поэтому я не стала повторяться. Я только поблагодарила всех тех людей, которые самоотверженно целый месяц собирали подписи, потому что, как вы сами понимаете, 100 человек собрало больше 100 тысяч подписей. Это не устаю повторять, что это подвиг наших сторонников и всех людей, которые приходили подписываться за нас. А што вы думаеце пра нерэгістрацыю Віктара Бабарыкі? Ну, что я думаю? Ну, расстроена — это не те чувства, но я думала, что все-таки его зарегистрируют как ну, еще одного альтернативного кандидата, чтобы человек смог продолжить борьбу. Но, возможно, его просто испугались. Ці разлічваеце вы на ўласную перамогу, ці будзеце аб'ядноўвацца з іншымі кандыдатамі? Мы подумаем над этим еще, подумаем. Будете вы объединяться со штабами незарегистрированных кандидатов? Светлана, объединяться будете со штабами Мы подумаем Бабарика? Над этим. А? Мы подумаем над этим. Но как вы считаете, это целесообразно сейчас? Возможно. Не исключаете Не такой возможности? исключаю такую возможность. Светлана, у вас сейчас есть уникальная возможность обратиться к Сергею Тихановскому. Что бы вы ему сказали? А как вы ему это? Сегодня вас смотрит вся страна, в том числе и БТ. Да. Сережа, я тебя очень сильно люблю. Я это делаю только ради тебя и ради людей, которые за тобой пошли, которые в тебя поверили. И, ну, ради всех, кто к нам еще присоединится, к нашему движению. Вам удачи. Удостоверение, пожалуйста, покажите. Хто апошні вядома пра Удостоверение. Я там удостоверение. Это Што вядома пра Сяргея Ціханоўскага? Апошняя Карцере навіна. человек, в карцере. Давят, пытаются сломать, но он крепкий духом, он не сломается. Он верит в свои идеалы. Вот, чего, я думаю, он желает и вам. А як вы думаеце, яго гэта навіна пра вашу рэгістрацыю хутчэй абрадуе альбо насцярожыць? Вот не знаю. Вы понимаете, он сейчас в информационном вакууме, там, да, практически, поэтому может ли он оценивать ситуацию, которая сейчас происходит, вот, ну, скажем так, на более, не знаю. Ці хоць што-небудзь там, якія паведамленні ёсць ім з Волі, ён што-небудзь ведае ўвогуле? Сітуацыю, ну, увогуле ведае, якая адбываецца ў краіне, вот вакол выбараў? Ну, последние дни он в карцере сидел, да, и там нету телевизора, к сожалению, поэтому я думаю, что нет. Сегодня будет известно, его выпустят или нет. Светлана, агентство «Трансперт». Скажите, чувствуете ли вы сейчас себя в безопасности? Вы уже кандидат в президенты. Светлана. Пожалуйста. Сейчас я Спасибо. А вы намерены Ответьте, идти до конца, пожалуйста. Можете А что сняться? было конец? Ну, как бы до выборов и До участвовать в победы. них. Или можете сняться? До победы. А какая будет эта победа? Это уже вопрос второй. Как вы чувствуете себя в безопасности сейчас, когда вы уже кандидат? Вы знаете, по нашему законодательству, как оказалось, у кандидата в президенты нет никаких привилегий, и он не защищен каким-то особым образом, чем все остальные граждане Республики Беларусь. По этому поводу вы ожидаете каких-то вот действий со стороны действующей власти, или же вы спокойны в этом отношении абсолютно? По этому поводу это по какому? Ну, то, что вы находитесь, скажем, в такой же безопасности, как и все остальные, да, то есть Ну, обычно. в такой же безопасности, как и все остальные. Да. Спасибо. Пожалуйста. Все, всем спасибо большое. Надо ехать. Спасибо вам, что пришли поддержать. Ну, поспехаў. До свидания. Всего доброго. Вось Андрэй Дзмітрыеў. Андрэй, прывітанне, пасведчанне, ці можна паказаць. Мне падаецца, адрозніваецца толькі прозвішча. Залезем все, ну это высоко. Выше, выше, пожалуйста. Андрэй, хачу спытацца пра прамову. Вельмі востра. Чаму такая прамова? Як так атрымалася? Яна не атрымалася, Алесь, я яе напісаў. Да, я лічу, што ўсё, што я сказаў, гэта фактычна тое, што мне апошні месяц казалі людзі па ўсіх рэгіёнах, дзе я быў. Гэта, мне падаецца, тое, што сёння людзі адчуваюць у сваіх сэрцах, то, што яны думаюць пра сваю будучыню. І мне хацелася, каб людзі зразумелі, што мы ідзем далей, і да, нам перашкаджаюць. Да, сёння робяць усё, каб мы спыніліся, каб мы сказалі: «Ну, мы іх разумеем, яны так заўжды робяць, всё, сыходзім». Я кажу, што мы ідзем далей, і мы будзем гэта казаць надалей у кожным пікеце, у кожным горадзе, у кожным раёне, дзе гэта сёння магчыма. І я запрашаю ўсіх грамадзян Беларусі дапамагаць нам у гэтым. Я адзін не спраўлюся, толькі з вашай дапамогай. Ці хочаце мець дапамогу ад іншых кандыдатаў, ад іншых ініцыятыўных груп, ці будзеце перамовы весці наконт магчымага аб'яднання? Будзем весці перамовы. Паглядзім, як гэта можа быць, якія могуць быць формы. Я так разумею, што ўсё ж такі яшчэ рана ставіць кропку наконт Бабарыка і Цапкала, так? Бо яны яшчэ пойдуць у суд, і з аднаго боку мы ўсе разумеем, як працуе судебная сістэма, але з іншага боку мне падабаецца, як яны змагаюцца за людзей, за галасы, а раптам ўсё ж такі яны перамогуць, я буду толькі вітаць гэтую перамогу і гатовы ў гэтым дапамагаць. Будете раздыматься. Ну, ўжо шмат разоў казаў, калі я ўбачыў, што гэта сапраўды нешта мяняе, то можа. Але на сённяшні дзень, мне падаецца, улада робіць усё, каб выбары былі незаўважнымі. Паглядзіце, ну, акрамя вось гэтага пано, да, 160 месцаў у парках і прудах. Не рэгістрацыя кандыдатаў, ціск. Улада хоча, бо яе маленькі сёння рэйтынг даверу, каб людзі не пайшлі галасаваць, каб іх проста не было. Я лічу, што рабіць тое, што хоча ўлада, ну, для гэтага не трэба быць апазіцыйным кандыдатам, якім з'яўляюсь я. Что бойкот — это одна из мер. Я не веру ў байкот. Я лічу, што байкот — гэта капітуляцыя. Я разумею эмацыйна, разумееце? Эмацыйна разумею, што калі ты ўсё гэта глядзіш, табе кажацца, да, але вось гэтага ад нас сёння не чакаюць. Не чакаюць. Ну, мне падаецца, я ўсё сказаў у сваёй прамове, як я ацэньваю, перадвыбарчая сітуацыя скончылася. Зараз здесь, я лічу, што пачалася адзіная важная кампанія, якая павінна зараз ісці. Кампанія салідарнасці. Салідарнасці з людзьмі, салідарнасці беларусаў паміж сабой за тое, якую будучыню мы хочам мець праз 3 тыдні, наступныя 5 год, і ад якой і што мы з гэтай будучыняй будзем рабіць. Сёння беларусы даюць выразны адказ на тое, што яны думаюць пра будучыню з Лукашэнкам. Яны кажуць дзецям з'язджаць. І гэта катастрофа, калі ты гэта чуеш, калі людзі прыходзяць у пікет і кажуць: «Я свайму дзіцёнку кажу з'язджай. Я ніколі не думаў, што я для гэтага буду 20 год гарбаціцца, да, працаваць, рабіць гэтыя грошы, каб іх вкласці, што ён ад мяне з'едзе». Гэта катастрофа. Мы павінны зрабіць усё, каб людзі казалі дзецям: «Заставайцеся тут, давайте жыць тут, мы будзем дапамагаць будавацца», бо, зразумела, гэта ўсё роўна без дапамогі бацькоў не зрабіць, але мы павінны сёння зрабіць усё, каб вось гэта кампанія салідарнасці нарэшце прывяла да выбараў. Я сказаў у сваёй прамове, што калі будзе мая перамога, то будуць новыя сапраўдныя выбары. Я не збіраюся быць прэзідэнтам. Я збіраюся правесці нармальныя выбары ў краіне, каб усе маглі ўдзельнічаць, усе маглі шчыра галасаваць. Вы будете кликать людей на площадь? Пакуль я не збіраюся клікаць нікога на плошчу, але я збіраюся на гэты момант клікаць усіх у назіранні. Да плошчы, ведаеце, ёсць шмат момантаў, як мы можам выказаць свой пратэст. І я лічу, што сёння гэта дзве рэчы. Я клікаю ўсіх у пікеты, прыходзьце, дапамагайце нам іх ставіць. І другое, я клікаю ўсіх у назіранне. Давайте зробім першы раз за гісторыю Беларусі назіранне агульнанацыянальным страйкам фактычна за справядлівасць, за сумленны падлік галасоў. Мы будзем рады ўсім, вы можаце далучацца да нас, да любой кампаніі назірання. Сёння, мне падаецца, у гэтым усе кандыдаты ўжо аб'яднаны. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Какая реакция была, как бы, команды Лукашенко, ЦВК на ваши резкие слова? Ну, не зняліся. А кто там захлопал, когда вы выступали? Тихановская? Нагадаем, што гэта быў прамы эфір Еўрарадыё, які праходзіў каля дома ўрада, дзе сёння разглядаліся пытанні, дзе сёння Цэнтральная выбарчая камісія разглядала пытанні па рэгістрацыі кандыдатаў у прэзідэнты. Віктара Бабарыку, Валера Цапкалу не зарэгістравалі кандыдатамі ў прэзідэнты, зарэгістравалі Ганну Канапацкую, Святлану Ціханоўскую, Андрэя Дзмітрыева, Сяргея Чэрашня і дзейнага кіраўніка краіны Аляксандра Лукашэнку. На гэтым наш стрым будзем скончваць. Для вас працаваў Міхась Ілін і дапамагаў мне Арцём Маёраў. Усім пакуль, пабачымся на хвалях Еўрарадыё. І мне зараз падказваюць у рэдакцыі, што зараз будзе іншы эфір. Наколькі я разумею, да нас у госці прыйдуць Сяргей Чэрачэнь і Андрэй Дзмітрыеў, якія у студыі ўжо разам з нашым рэдактарам Зміцерам Змітром Лукашуком абмяркуюць сённяшнія падзеі.